kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Cheshyolek bi panakinkani kenauk arukutan kiltol elkle kakwa. Chenawak kutain kuilak echalkal tishnauta jokeonal relik okking tachalklak el tayolek rak ut inkarak tishkanap chikpekek lirochoch. Jokan utan la eshakli yoon kwankesh panak makak sa echol naktol elklika holbek. Ani limosek tikchol ut kwansh nalep likikek kwankish panak echal re sashbene lirech mosil. Resh kebash kwaek sashkeil. Uschak re limosek di tol tawek chishpanon kilain naktol elklak echal re. Redik chikyal din kiere naktish shakap chishkolominkil chishunil lishkun kablal. Abanan kwili mosek inka usna lep tishye sashchol. Lak echal kwe shpaychak. Uttaok chishsakbalep lirech mosil. Takwak utaukak rochbene blak kalajenak. Takulok lak echal re limosek salikutan inkakwi nashtioni utsalional makakwi sashchol. Tarisi utishkesh na sashyanke lak kapakalku. Aran takwang likyabak utlikushushing kruche. Ratin likakwa Naktanjal kitis takwai Suate atasyak at akwa Stakikils beilit yuan Testyolik nagdalik tutan Nestabat chikwai meniki Tishikye Saebe Tescamer Chiru Aquabe Mescaustak Tinkerati Utlae Shikante Sukwa Testione Pagdali Kuta Mestabat Chipoy Meniki Kat kakwa Kageas kakwili kacho Katikak tasyak latake Akikita kwang kolbain Testyolik randali kutan Nestabat chikoy meniki Tishikye akimanu Sashtabat shokalin yuwan Kulure chakli kakolbe Rishrak palati sakabe